Ақыҭанхамҩатә маругақәа Аԥсныҟа раагаразы иаԥҵаз апроект ҩышықәса рыҩныҵҟа аус адырулон Урыстәылеи Аԥсни рқыҭанхамҩақәа рминистррақәа. Уи иабзоураны ҳтәыла ақыҭанхамҩа иаиухьеит еиуеиԥшым ахәаҷамаҷақәа рнырҵәразы ахәшә ақәҭәага техника хәба рҿынӡа. Абри абрантәи иоунашьҭуеит, абарҭ, авентилиатор иамоула, абра, заҟа метра наҟ-ааҟ иашьҭуеи? Метрак. Метрак. Аба иарҭоит, аха уи абасҟак уажәы ҟалҵон. Нас ари ҩ-винтк неунажьуеит. Аҳа. Имаҷны иаунажьуеит, егьыс. Идуны. Ари уи арегулировка зуу ари ала, Абри иахьатәи аамҭазын ақыҭанхамҩа аҭагылазаашьа азыҳәан еиуеиԥшым ахәаҷақәа рҿагылан ақәԥара ҳазҿу раԥхьаӡа иргылан амармалташьтәы, абри уаҳа нызҭахым, ҳаззыԥшыз, ақыҭанхамҩа амаругақәа иреиуоу акоуп, хәба ҳаут, 12 иҵегь амҩа иқәуп. Аԥсны ақыҭанхамҩа министр иазгәеиҭеит араионқәа рҿы уажәнатә аптәы ахәшә рылаҭәара ишаҿу уаанӡа ирымаз амаругақәа рыла. Иҳәеит ари аусмҩаԥгатә иабзоураны урҭ рхыԥхьаӡара ишагхаз. Уажәы аҵыхәтәаны ироуаз ахәшә ақәҭәага техника иалнаршоит еиҳа алыҵшәақәа раарԥшра. Убас иааганы ишьҭоуп адгьыл ацәаӷәаразы ицхыраагӡоу амаругақәа ааба. Урыстәылантә идәықәырҵахьеит еиҭа 12. Абри амаруга адгьыл знык ицәаӷәаны ианыҟоуҵалак ашьҭахь, абри ҳаҭ аҳәак хаамшьыла, аҳәак хшыла аҭахӡам, абри ҩак неихәыҵыр, 10 сантиметрак ыҵаланы ицоит, адгьыл рыппот зегьы. Амни ашьҭахь иҟоу адгьыл иариашоит. Абри ҩынтә цәаӷәара ҳәа иуҳәозар еиԥш, убас акәын. Анхаҩ бзиа анкьа ҩынтә имхы имцәаӷәакәан, ҩынтә иҽагь имкыкәаны, ҟалаӡомызт. Убри азоуп абыржәы абарҭ нас, иааганы абра изыргылаз знык ицәаӷәаны нас. Абри аҳәак хшалара ацымхәра адисковый оборона ахьӡуп. Убасгьы еиуеиԥшым Урыстәыла азауадқәа рҟынтәи атрактор дуқәа ԥшьба раара иазыԥшуп. 60 рҿынӡа излацәаӷәо атехника, урҭ ирыцрарҳәо акәатанқәа, алаҵагақәа мышқәак рыла Аԥсны иҟалоит. Убас аҿаҩақәа рҿы иахьуадаҩу ацәаӷәара, уи иазалху аихеихаԥсатә тракторқәа быжьба Аԥсныҟа идәықәырҵахьеит. Гәахәара дууп иахьа атехника ҿыц ахьҳзааз. Ақыҭанхара, ақыҭанхацәа рзыҳәан гәахәара дуны исыԥхьаӡоит, абри зыџьшьоу аҳәынҭқарра аиҳабыра аминистерство рызегьы иҭабуп ҳәа расҳәоит. Избан акәзар, есышықәса анхараҿы хәыҷык ҳкәадахо ҳалагеит, ҳтехника ахьмаҷыз азыҳәан. Агәра згоит ҳаԥхьаҟа иҵегь анхараҿы аԥхьагылара ҳауп ҳәа. Амаругақәа зегьы раион цыԥхьаӡа ирызшахоит, Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр иазгәеиҭеит, урҭ амаругақәа зегьы рхархәаразы аԥҟара ҿыц шыҟало. Атехника иақәдыртәо аусзуҩцәа дара ирхараны ак ԥҽыр, уи ахә дара иршәар акәхоит. Егьыс аусураан атехника аԥҽра дара ирыдҳәаламзар, аминистрра иашәоит. Бзианы аус аҳур, ҳҽаҩра иақәҳархоит, ҳқыҭанхамҩа хәыҷык рыбӷа еиҵырхыртә убри изы аҭагылазаашьа ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Абри зегьы зхысҳәаауа, изаҳауа сшәыкәыхшоуп, ари ацхыраара дуӡӡа иҳауз ииашан ҳазнеироуп, пату ақәаҳҵароуп, ламысла абри дасу раион цыԥхьаӡа изаҳҭо аҭакԥхықәра знапаҵаҟа иҟоу ауаҩԥсы уахгьы-ҽынгьы абри аус дахылаԥшлароуп. Зынӡа иааизакны 190 рҿынӡа еиуеиԥшым атехникала Аԥсны ақыҭанхамҩа иаиуеит. Урҭ зегьы ашәахьанахыс араионқәа рахь реихшара иалагоит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.